Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Mmawa uno muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. Anthu amene amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Ndipo nduna ya zachuma ilengeza ndondomeko zina zokhwima zomwe zithandize kuteteza chuma cha dziko mnyumba ya malamulo sabata ya mawa. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. President Chakwera amalankhula pa misonkhano yoyimayima m'boma la Lilongwe yomwe anachititsa m'misika ndi malo ena. Mwazina, Dr Chakwera wapempha Amalawi kuti azikhala limodzi mwamtendere kuti bata lomwe dziko la Malawi limadziwika nalo lipitirire. Mayeso Chikhadzula ali ndi ripoti. Akatswiri omenyera ufulu wa anthu mdziko muno ati zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera mu uthenga wake ku mtundu wa Amalawi zikuonetsa kukhudzika komanso kudzipereka kwake polimbana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mmodzi mwa anthuwa, Undule Mwakasungula, ati mwa zina Dr Chakwera anawunikira njira zomwe boma lake layika pofuna kuti dziko lino lithane ndi mavuto ake kuphatikizapo kusowa kwa mafuta komanso njala. Undule Mwakasungula akuyankhula ndi Grant Mhango. President ku mtundu wa Malawi kunali ndithu kulankhula kobweretsa chikhulupiriro komanso koonetsa Malawi kuti nawonso ndithu akukhuzidwa ndi mavuto amene ali mdziko lathu la Malawi. Anavomereza za mavuto amene alipo mdziko lathu la Malawi ndipo anaonetsa ndithu kuti akuyima ndi Amalawi m'mavuto amenewa, komanso anakambapo kwambiri za zimene boma lawo likupanga kuti mavuto amenewa athe kapenanso kuchepa. Chidwi chimene maiko ena ali nacho chofuna kuthandiza kuti chuma chathu chiyambenso kuyenda bwino, komanso zimene boma lawo likupanga kuti chuma chathu cha Malawi chiyambenso kuyenda bwino. President anakambanso kwambiri za vuto la mafuta limenenso lakhudza kwambiri iwowo, makamaka poyima ndi Amalawi mu nthawi imeneyi ya kusowa kwa mafuta. Koma anakamba ndithu kuti boma lawo likupeza njira zimene zingathandize kuthetsa vuto limeneli la mafuta, makamaka pochotsa zina ndi zina zimene mwina zakhala zikubweretsa mavuto amafuta. Tikulimbikitsa anzathu komanso makampani amene akhala akutithandiza kubweretsa mafuta mdziko lathu la Malawi. Tsopano tibwerere ku nkhani yathu yoyambirira. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. President Chakwera amayankhula pa misonkhano yoyimayima m'boma la Lilongwe yomwe anachititsa m'misika ndi malo ena. Mwazina, Dr Chakwera wapempha Amalawi kuti adzikhala limodzi mwamtendere kuti bata lomwe dziko la Malawi limadziwika nalo lipitirire. Mayeso Chikhadzula ali ndi ripoti. Poyankhula kukhwimbira anthu omwe anasonkhana m'malo osiyanasiyana kuphatikizapo m'misika, Dr Chakwera kutsimikizira Malawi kuti boma lake lipitiriza kukhazikitsa zitukuko zosiyanasiyana mdziko monse muno posaganizira zigawo zomwe anthu akuchokera. Pamenepa President Chakwera anati kuponya voti ndi ufulu wa munthu wina aliyense mdziko muno, choncho nkofuna kulimbikitsa anthu kuti akalembetse mayina awo mkaundula wa voti kuti adzakhale ndi mwayi osankha atsogoleri kumtima kwawo pa chisankho cha chaka chamawa. President wa dziko lino yemwenso ndi president wa chipani cha Malawi Congress, MCP, watsimikizira Malawi kuti boma lake lipitiriza kuonetsa kuti anthu onse mdziko muno akupindula ndi ngongole za NEEF. Pamenepa President Chakwera wapempha Malawi kuti pafunika mgwirizano waukulu kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino mdziko muno. Mvulayi yabwera chifukwa chakuti mvula idalekera pa njira ulendo wapita. Ng'amba idakula, osati chifukwa choti ndino alesi ayi, kotero kuti tanenanso kuti kuno popeza njala iliko, pafunika kuti tikonze dongosolo lakuti muyambe kulandira mwamsanga, chifukwa nkale lija kuti mulime ndi mphamvu, tsopano pafunikanso kudya mwamphamvu. Chifukwa cha chimenecho tinawawuza kuti ayi ndithu, onjezerani manambala enawa, chifukwa kwina kuno ine ndalengeza kuti njala yakhudza dziko lonse, koma kwina kuno anthu amangoganiza kuti ah, chakudya amakhala nacho nthawi zonse, nkuganiza kuti mwina chiliko, chidatha kalekale. Ndiye njala yowa mnyumbamo, tisaphetse vana. Tiyeni tithandizane kotero kuti mpaka namali chaka chamawa tiyesetsa kuti aliyense athandizikepo, koma mpofunika tichite chilungamo kuti wofunikitsitsa athandizike mwamsanga, wena amene aliko bwino asanathandizike. Chifukwa chake nthawi zina ndi bwino kumagwira ntchito molumikizana, ife ndi mafumu ndi anthu azipembedzo komanso maunduna osiyanasiyana. Tichite zimenezi pofuna kutumikira anthu athu. Mawu ake, wapampando wa chipani cha MCP mchigawo chapakati ya Patrick Zebulon Chilondola wabwerezanso kupempha kuti anthu agwirizane mdziko muno povotera chipani cha Malawi Congress, MCP, komanso mtsogoleri wake Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuti chitukuko chipitirire mdziko monse muno. Aphungu osiyanasiyana omwe President Chakwera anafika m'madera awo anayamika President Chakwera kamba kudzipereka kwathunthu pokweza dziko la Malawi. M'malo ena anthu osiyanasiyana anasonkhana ngakhale kunali mvula ncholinga chofuna kumva mfundo zachitukuko zochokera kwa mtsogoleri wawo. Mayeso Chikhadzula, MBC News, Lilongwe. Mpingo wa Evangelical Association of Malawi wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pandale omwe anthu ena akhala akuchita mdziko muno. Mu uthenga wake wopita ku dziko la Malawi, President Chakwera anati mchitidwe wa ziwawa ulibe gawo pamene anthu mdziko muno akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Mu uthenga wake Lachitatu madzulo, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anatchula kuphedwa kwa munthu wina otsatira chipani ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre, komanso kuopsezedwa kwa anthu omwe amafuna kuchita zionesero mu mzinda wa Lilongwe ngati zina za upandu zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu walamula apolisi mdziko muno kuti afufuze za upanduzi ndipo lamulo ligwire ntchito pa anthu okhudzidwa. Ine mfuna nivomerezane nawo mapurezidenti atatu wakale wa dziko lino, Dr Bakili Muluzi, Dr Joyce Banda, ngakhalenso Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chodzudzula mchitidwe wonetsa nkhanza pokhudzana ndi nkhani za ndale. Takhala tili kuona zinthu za mtundu umenewu: wina wachipani adaphedwa ku Blantyre, wena akafuna kuchita zionetsero aopsezedwa kuno ku Lilongwe. Zinthu ngati zimenezi sizitipindulira pang'onong'ono pomwe. Ndiye ndikuuza kapena kudandaulira, chifukwa ine si commander in chief wa polisi ayi, koma ndikudandaulira apolisi kuti gwirani ntchito yanu. Tidasintha malamulo a dziko lino, nchifukwa timati Police Service, not police force. Ndiye ndikukudandaulirani, fufuzani nkhani iliyonse yokhudzana ndi ziwawa. Chidzudzulochi chikudza patangopita masiku ochepa pamene mpingo wa Evangelical Association of Malawi utatulutsa kalata yolangiza atsogoleri a ndale mdziko muno kuti alangize owatsatira kuti azipewa ziwawa pa ndale. Ndipo polankhulapo pa uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino odzudzula mchitidwe oyipawu, mlembi wa mpingo wa Evangelical Association of Malawi a Francis Mkandawire ayamikira President Chakwera chifukwa chodzudzula mchitidwewu, ndipo ati pali chiyembekezo chachikulu kuti zinthu zisintha. Chasala tsopano ndikuonesesa kuti anzathu kwambiri ngati a Malawi Police Service, anzathu amene amasunga chitetezo, komanso anzathu ama political parties, azipani zosiyanasiyana, uthenga umenewu upitirire mpaka ukafike pansi, ukafike kwa anthu athu m'midzimu amene kusatira zipani zathu. Kuti mtendere ukhazikike pamenepo. Ife ndife okondwa kwambiri kuti a President akamba mawu amenewa, ndipo tipempha Malawi tonse kuti tionetsetse timange umodzi. Ziwawa sizimanga mtundu ayi. Ziwawa zimasokoneza zambiri, ndipo dziko silingatukuke ngati mudziko muli ziwawa. Pamene dziko lino likuyembekezeka kuzaponya voti chaka chamawa, pachitika kale nkhani za upandu zingapo zomwe ndikuphatikizapo kugenda anthu omwe amafuna kuchititsa msonkhano wa chitukuko ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Mchitidwe onga uwu udachitikanso m'boma la Chikwawa pamene anthu ena adagenda mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wapempha anthu kuti agwire ntchito molimbika pothandiza boma kukwanitsa zolinga zake pa chitukuko. Dr Usi anena izi atacheza ndi anthu m'madera osiyanasiyana, kuphatikizapo kwa Paramount Chief Kawinga ku Machinga. Zambiri mulipotili. Malo oyamba amene Dr Michael Usi anayima panali pa msika wa Liwonde, boma la Machinga, kumene atatha kuyendera msikawu komanso kugula katundu osiyanasiyana mu msikawu, anayankhula kwa anthu ochita malonda panja pa msika wa Liwonde. Kuchokera ku Liwonde, Dr Usi anafika pa Nsanama pamene anayankhula ndi anthu osiyanasiyana amene anawapeza. Kenaka anapita pa Ntaja Trading Center, ndipo pamenepo atatha kucheza ndi anthu amene amagulitsa malonda osiyanasiyana, anapita ulendo kukafika ku likulu la Nanyumbu, kumene ndi kwa mfumu yayikulu ya Ayawo, Paramount Chief Kawinga. Choyambirira atafika kumeneku kunali kudzala mtengo. Kenaka anakumana ndi mafumu osiyanasiyana a mderali, pomwenso anali limodzi ndi anthu osiyanasiyana. Dr Usi anapereka matumba 2 a fetereza mwa ena mwa anthu achikulire amene anawapeza pamalopa. Poyankhula kwa anthu mawu awo, iwo anapempha anthu kuti asunge bata, akhale amtendere komanso azilolerana ngakhale akusiyana pa nkhani za ndale. Kuwatsimikizira Malawi boma lidirawo, mavuto amene alipo atha kuthesedwa kapena kuchepetsedwa ndi boma limene lilipoli. Asamvere anthu ena amene angawauze kuti ya mavuto tili nawo, tiasunga, tizathesa tikazabwerapo ifeyo. Anthu akuvutika lero, mavuto aonedwe lero, athesedwe lero kapena achepetsedwe lero ndi boma lilipoli ndi anthu onse amene ali Malawi. Aliyense amene ndikuthekera kuti ndithakutenga kangachepe ndikupereka kwa mzanga, apange choncho. Fe mavuto awa ndi atonse, tikondane wina ndi mnzake. Komanso timanena kuti pamene tili ndi anthu amene alibe chikhulupiriro, sitingapange china chilichonse, koma anthu akakhala ndi chikhulupiriro amayikapo mtima kuti apange kenakache kuti mavuto atani, achepe. Ndapereka fetereza kwa azigogo ochepa, wina ndimbweresanso konkuno aperekedwe kwa anthu ena. Ndi chitsanzo chabe kuti kamene uli nako kangachepe utha kupereka kwa nzako. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu Dr Michael Usi akhala akuyenda madera osiyanasiyana mdziko muno, kumene akulimbikitsa nkhani ya mtendere komanso kuti anthu azikhala limodzi mwa mtendere ngakhale akusiyana pa nkhani za ndale, pamene dziko lino likuganizira za chisankho cha chaka chamawa. Blessings Kanache, MBC, Machinga. Bungwe loona zachakudya pa dziko lonse la WFP lati kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi, dziko la Malawi limataya ndalama zopitirira 100 biliyoni kwacha pa chaka chifukwa cha kuonongeka kwa mbewu. Izi akuti zimachititsa kuti anthu opitirira 1.6 million avutike ndi njala. Mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi, a Paul Turnbull, wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana ndi adindo zosiyanasiyana za mmene angapezere njira zochepetsera mavuto ogwa mwadzidzidzi ngozizo zisanachitike. Zambiri mu lipoti la Lonjezo Msodoka. Kukonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike akuti kumathandizira kuti ngakhale kuti ngozizo zachitikabe, kuonongeka kwa zinthu komanso anthu kusakhale kochuluka kusiyana ndi kusakonzekera msanga. Malinga ndi oyimirira bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la WFP kuno ku Malawi, a Paul Turnbull, mavuto omwe amadza ngozi zogwa mwadzidzidzi zikachitika amayika miyoyo ya mawanja ochuluka pa mavuto, monga kukula kwa chiwerengero cha anthu ofuna chakudya. A Turnbull ati kuyambira mu chaka cha 2019, ngozi zogwa mwadzidzidzi zinachititsa kuti chiwerengero cha mawanja ofuna chakudya chikwere kuchoka pa Amalawi 1 miliyoni ndi kufikira Amalawi 5.7 miliyoni mu chaka cha 2024, zomwe akuti zikufunika zipangizo komanso ndalama zochuluka pothana ndi mavuto a mtunduwu. Achifundo Kalulu ndi mlembi ku bungwe la Red Cross Society ndipo iwo ati akukhulupirira kuti zokambirana za msonkhanowu zilimbikitsa ubale pakati pa mabungwe komanso kupeza njira zopezera ndalama pa ntchito yolimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ngati dziko tikhale ndi ndondomeko yokhazikika yoti tonse tizitha kugwira, kuyambira kuboma, kuyambira ife amene amabungwe, kuthandiziraponso ndi eni ache ma communities amene timagwira nawo ntchito, anthu akumudzi. Ndi so mkumano umene uthandizira kuti tipeze njira ndi kupanga njira zoti tonse ngati mabungwe amene tikugwira limodzi kuti ma anthu athu akhale otetezedwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya boma yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi la DoDMA, a Fedson Chikuse, ati nthambiyi ili yokonzeka kupeza njira zodzikonzekeretsa ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kupereka thandizo ngozizi zikadza. Panopa ifeyo ngati boma ndi ma partners athu tili kalikiliki kukonzekera zinthu ngati zimenezo, monga kunena kuti panopa tinayika zakudya zoti zingafunike nthawi ya ngozi, ngati tili ndi warehouse yayikulu imene ili ku Bangula, imene kumachitika ngozi kwambiri. Kumene kujako tayikako zakudya, tayikako zinthu ngati matenti, maboti, zonse zili kumene kujako, kuti ngati patachitika ma floods tikhoza kugwiritsa ntchito zinthu zimene zijazo. Msonkhano wa adindo okambirana momwe dziko lino lingapezere njira zochepetsera chiwonongeko ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike ndi wachiwiri kuchitika, ndipo msonkhano woyamba unachitika mu chaka cha 2022. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC. Mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. Anthu amene amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Ndipo nduna ya zachuma ilengeza ndondomeko zina zokhwima zomwe zithandize kuteteza chuma cha dziko mnyumba ya malamulo sabata yamawa. Takulandiraninso nkhani zathu. Bungwe loona zachisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, MEC, lati likuunguza kaye pempho lowonjezera nthawi m'magawo awiri akalembera wachisankho omwe anatsekedwa. Wapampando wa bungweli, Annabel Mtalimanja, wayankhula izi atayendera m'malo ena olembetsera kaundula wa voti mu gawo lachitatu lomwe layamba. Emmanuel Chikonso ali ndi ripoti. Litayamba gawo lachitatu la kalembera wachisankho mu kaundula wa voti lomwe likuchitika m'malo ena m'maboma a Chikwawa, Nsanje, Lilongwe komanso kumpoto kwa Mzimba, wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja anayendera malo ena omwe mukuchitika kalemberayu. Tsoka Mkanasi Primary School ndi amodzi mwa malo omwe ali ku Area 43 ku Lilongwe komwenso wapampandoyu analembetsa. Koma ngati MEC iwonjezere nthawi m'madera omwe mwachitika kale gawo loyamba ndi lachiwiri, a Mtalimanja anati pakadali pano bungweli likuunikira kaye mmene magawo awiriwa ayendera. Komabe a Mtalimanja ati kunyalanyaza komanso kukhulupirira uthenga olakwika okhudza makina amakono akalembera ndi zina mwa zinthu zomwe zinabwenzeretsa m'mbuyo anthu. Apa iwo apempha anthu kuti apewe kufalitsa ndi kukhulupirira uthenga wabodza okhudza kalemberayu ndi kubwera kudzalembetsa mwaunyinji. Ndipemphe kuti anthu tisadikire kuti mpaka masiku tifike wiki yomaliza nkumatulukira, iyayi. Tiyeni ndithu tituluke mwaunyinji komanso mwachangu. Makamaka ndilimbikitsa amene sanalembetseko chikhalire kuti asadikire mpaka na masiku afike kuti athera kuchitseko. Amene sanalembetseko achite machawi kuti abwere azalembetse, chifukwa chokuti anzathu aku NRB anafotokozera kuti ndondomeko zawo zimatenga at least 24 hours. Mmodzi mwa mzika yomwe inabwera kudzalembetsa, a Maulana Kalindo, ndipo adayamba kuponya voti kuchokera nthawi ya matipate, anafotokoza za kufunika kolembetsa komanso kutenga nawo gawo ponena kuti anthu amakhala ndi mphamvu yosankha adindo omwe akuwafuna. Gawo lachitatu la kalembera wa voti litha pa 11 December chaka chino. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za nyengo mdziko muno ya Department of Climate Change and Meteorological Services yati Amalawi ayembekezere mvula yochuluka mbali zambiri za mdziko lino. Izi, malinga ndi nthambiyi, zikutsatira kuchuluka kwa mpweya omwe umabweretsa mvula mdziko muno ndi zina. Polankhula ndi MBC, mkulu wa nthambiyi Dr Lucy Mtilatila wati mvula yochulukayi ikuyembekezeka kuyamba. Iwo akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Kenneth Chali. Ma model athu akusonyeza kuti tikhala ndi mvula, ndipo ikhozanso kukhala yochuluka m'madera ochuluka, imene ikuyambira Lachinayi. Lachinayiyo ikhoza kukhala madera apo ndi apo, koma tikafika Lachisanu, madera amene akhale ndi mvula yochuluka chonchiwa achulukanso, akhala ambiri, ndi mvula yoti ikhoza kumapitirira 100 mm madera ena. Chifukwa chake tinatulutsa ripoti imeneyi. Muli ndi madera amene akudziwikiratu kuti ikayamba mvula imeneyi ikhaleko yochuluka kumadera kumeneko kulekana ndi kwina? Kuyambira ngati lerolo, mwina tikhoza kunena kuti madera amene angakhale ndi mvula yopitirira 100 mm akhoza kukhala ocheperapo, koma tikafika mawa zikumaoneka ndithu kuti pafupifupi mwinanso dziko lonse. Ndi mwina chofunikira chachikulu ndi anthu amene amadziwa zokuti ali madera amene amakhala ndi chiopsezo chokuti madzi amasefukira msanga, akungoyeneka anthu amenewa kuti akhale acheru masiku amenewawa, chifukwa choti mawa makamaka ndi madera ochuluka ndithu amene angakhale ndi mvula yochulukayi. Komanso ikafika Lowerukano, ndikuti madera amenewa adzatsalira ku chigawo chakumpoto. Ndi chifukwa choti mvulayi ikuoneka kuti ndi widespread, yoti ikugwa madera ambiri, nchifukwa chake chiopsezo cha madzi osefukira chonso chikhalanso chachikulu kwambiri. Malawi amene akumvera izi padakali pano akonzekere bwanji kanyengo m'masiku 2, 3 amene akudzawa amene akhale mvula? Ife sitifuna kuti tiaopseze Amalawi, komano tingofuna kungowazindikirira kuti kungokhala anthu ochenjera popanga zinthu, kuti mvula imene ikubwera chonchi ndi madzi ndithu amenewa, koma asakhalenso chiopsezo kwa ife. Ndongofunika kuti madzi amenewa tiachenjerere, kuti mwina ngati malo athuwo tiaone kuti ali bwinobwino, kuti sitili pa chiopsezo cha madzi kusefukira, kaya ma drainage athu modutsa madzi tione kuti muli bwino, tisakhale pa chiopsezo cha madzi osefukira. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Catherine Gotani Hara wati nduna ya zachuma idzapereka ndondomeko ya chuma ya theka la chaka cha 2024-2025 Lachitatu sabata yamawa. Izi zikutsatira kukumana kwa komiti ya atsogoleri oyendetsa zokambirana za Nyumba ya Malamulo, omwe agwirizana kuti asinthe kuchoka Lachisanu pa 29 Novemba kutengera ndi pempho la boma. Zambiri mulipotili la Olive Phiri ndi Madalitso Mhango. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda amayenera kupereka lipoti la ndondomeko ya chuma ya theka la chaka cha 2024-2025 Lachisanu sabata ino, ndi cholinga choti aphungu mnyumbayi akambirane za ndondomekoyi sabata la mawa. Mbali ya boma inapempha nyumbayi kuti nduna ya zachuma izapereke lipoti ili Lachitatu sabata ya mawa, ndi cholinga choti awunikirenso zinthu zina monga momwe mtsogoleri wa dziko lino ananenera pomwe amayankhula ku mtundu wa Amalawi. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda akufotokoza za kusinthaku. Tasintha titayipempha nyumbayi kuti tipereke Lachitatu, cholinga choti mmene timaphikira, monga mukudziwira, budget tiyiphike pophatikizamo zinthu zina zimene zangobweranso. Popitiriza ndi zokambirana mnyumbayi, naye phungu wa dera la Mangochi South a Lilian Patel anadandaula ndi mchitidwe wa makhonsolo omwe amatenga ndalama za Constituency Development Fund kugwiritsa ntchito zina zomwe ndi zosagwirizana ndi zolinga za ndalamayi. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Owen Chomanika poyankhapo pa nkhaniyi apempha phungu mnyumbayi kuti atchule makhonsolo omwe akuchita mchitidwewu ndi cholinga choti undunawu uchitepo kanthu pa nkhaniyi. Zomati munthu ena agwira ntchito, akudikira kuti katengeni ndalama, nkumakuzoti ndalama kulibe, tagwiritsa ntchito, ndiye kuti pena pake sipakuyenda bwino. Ndi pamene naona kuti ayi, zikatero ndiye kuti pafunika kuti makhansolo tikhale nawo pansi, tikambe nawo, because kusakaniza ndalama ndikolakwika pa malamulo a dziko lino, nkolakwika. Ngakhale kuti Lachinayi amatsogolera zokambirana ndi aphungu wamba, zokambirana zinakhazikikabe pa mafunso omwe anapita kwa nduna ya zofalitsa nkhani, nduna ya zamaphunziro, nduna ya zachuma komanso nduna yoona za maboma ang'ono. Aphunguwa anamaliza msanga zokambirana zawo kuti akatswiri okonza makina aunike bwino zipangizo zolankhulirapo mnyumbayi zomwe sizinali bwino kwenikweni. Banki zosiyanasiyana mdziko muno zakangalika pa ntchito yothandizira kuti dziko la Malawi liyambe nawo kupindula pa mgwirizano wa malonda. wa mayiko amu Africa wa Africa Continental Free Trade Area. Imodzi mwa nsanamira za mgwirizanowu ndikuonetsetsa kuti mayiko akutha kupirirana mosavuta pa malonda akatundu osiyanasiyana kudzera mu ndondomeko yotchedwa Pan African Payment Settlement System. Elini Chimoyo ali ndi ripoti. Malingana ndi akuluakulu aku unduna wa zamalonda, dziko la Malawi kudzera ku banki yake yayikulu ya Ani mabanki ambiri so osachidwi kukutengapo nawo mbali. Mabanki ena ngati National Bank ndi CDH Bank alikale ready kufuna kuthandiza anthu pa ndondomeko yolipira munjira ya PAPS. Njira imodzi kupanga nawo zokambirana, sikuti ndi boma lokha limapanga, limapita komanso makampani ena ndi ena ndi ma organization ena ndi ena aboma amapanga nawo kutenga nawo mbali pa zokambirana za Africa Continental Free Trade Area. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la banki za mdziko muno la Bankers Association of Malawi, BAM, a Philip Madinga, ati akuyesetsa kuti banki zonse mdziko muno ziyambepo kugwiritsa ntchito ndondomekoyi. Amadinga anaonjezera kunena kuti akugwira ntchito limodzi ndi akulikulu la ACFTA komanso banki ya Afrexim kuti ntchitoyi iyende mwadongosolo komanso mwachangu. Ndondomeko yoyendetsera malipiro ya PAPS ithandiza mayiko amuno mu Africa kuchita malonda osadalira kugwiritsa ntchito ndalama zakunja, makamaka ya dola, yomwe imavuta kupeza ngati mayiko sakutumiza katundu ochuluka ku mayiko ena. Pakadali pano, banki ziwiri zokha, CDH ndi National Bank, ndi zomwe zayamba kuyendetsa malonda kudzera mu ndondomeko yolipirira katunduyi. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mkulu woyimira bungwe la United Nations kuno ku Malawi, a Rebecca Ada Donto, alangiza mkulu akuluakulu a khonsolo ya Mzuzu kuti tiyapase masomphenya athu komanso tiyawunikire malo komwe iwowo akhoza kutengapo mbali kutithandiza kuti mzinda uwo upite pasogolo. Chachikulu ndiyo kuti anthu amvesesa kuti malo amene iwowo akhoza kugwirapo ntchito. Tanenapo za ma street, kuti akhoza kupanga adopt ma street athu. Msonkhanowu, omwe unali woyamba kuchitika, udali wa tsiku limodzi. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. Anthu amene amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Ndipo nduna ya zachuma ilengeza ndondomeko zina zokhwima zomwe zithandize kuteteza chuma cha dziko mnyumba ya malamulo sabata ya mawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.